أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. Тховса вай иштта дистхила нийят ду, оцу цӀахь леллачун хьокъехь а, тӀаккха вайца тӀаьхьара къамел динчул тӀаьхьа оцу цӀахь, оцу цхьана къонахаша, шаьш къонахий бу бохуш лелаш болчу наха цу цӀахь хӀоттийна долчу хьокъехь а, тӀаккха цара лаахь а, ца лаахь а, жоп ло бохуш дуьйцуш долчу гӀуллакхан хьокъехь а дистхила нийят ду-кх вай, Дала мукъалахь. ХӀинца къамел долуш суна цхьа хӀума билгалдаккха луур ду, вай кхин къамел гена далале. ХӀара кхоъ-виъ накъост ву вайна тахана билгалваккха лууш верг, вай цӀахь махкахь долчу зуламан коьртачу декъехь бехке болу нах а, оцу гӀуллакхах жоп дала дезаш болу нах, Далла хьалха жоп дала дезаш болу нах, тӀаккха историна хьалха жоп дала дезаш болу нах. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай дерриш а дийна а долуш, нохчийн къоман хьалха жоп дала дезаш болу нах. Уьш муьлш бу? Хьалхарчу декъехь иза оцу Ховса-Юьртара Котам аьлча академик. Котам ала ца лаьа суна, хӀунда аьлча котам веза хинна волчу АллахӀ Дала бусалбачу нахана, муъминашна хьанал а йина, пхьоьрана иштта хӀуманна билгалъяьккхина, бусалбачу нахана пайда болуш хӀума ду иза. ХӀокхунах иштта академик эр ду вай. И хӀунда ду, цхьа цӀераш яхар, иза оцуьнца дац шуна, аса бакъволу боху, хӀунда аьлча цӀераш еза цӀераш ю, бусалба цӀераш ю, тӀаккха и цӀераш йохуш, оцу нахана хьакъ долуш долу хӀума дийца йиш яц. Цундела иштта академик аьлла вуьтур ву и Хасавюртовский или Ховса-Юьртара академик аьлла. ТӀаккха вай шолгӀа кхин ши накъост ву, и шиъ готтара хьалхара шиъ, цхьанний цӀе хьалхарчу пайхамаран цӀе ю. ХӀинца шолгӀачуьнан вай тӀаьххьарчу пайхамаран цӀе ю. Делера салам-маршалла хуьлда царна. Цундела хӀинца и цӀераш лелош, и вай вуьйцуш болу нах, уьш вай оцу цӀарца бийца йиш яц, тӀаккха царна бегӀийла ерг иза, тахана царна нахана уьш бойзуш, вай иштта аьлча, бойзун болу цӀе ю. ХӀара ас хьалхара хӀинца шолгӀа вуьйцуш верг иза Радуев Салмани шофер-водитель хилла ву иза. Цунах вай водитель эр дац, хӀунда аьлча водительш дуккха доьналла долуш, къонахалла йолуш дуккха водительш бу вай махкахь бехаш, царна новкъа ца далийта дуй вай иштта аьлча. ХӀара кучер эр ду вай цунах. Кучер. Кучер, хьоьга а ду хьуна сан хӀинца къамел, тӀаккха важа шолгӀаниг мила ву аьлча, иза ас ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамаран цӀе ю. Цунах иштта, хӀун эр дара те, иштта нах кхетар боцуш, фамилия яккха таро ца ло, фамилия Дауд аьлча, хьалхара Дауд пайхамаран цӀе нисло иза, тӀаккха хӀинца хӀокхунна хьакъ йолуш цӀераш яц уьш, хӀинца вай хӀокху стагца доьзна долчу хӀуманна хьакъ дац, цундела хӀара нахана вайзам ерг хӀун ду, хӀара Шамилан охранехь вара. Ну, охрана тӀаккха боьрша стаг къонахана юхаяьлла лелаш волу охрана, уьш сий долуш, сийлахь къонахий бу уьш, цундела хӀокхунах охранник олийла а дац, хӀокхунах оцу, хӀун эр дара, даже сторож ву, шлагбаум ларбеш лаьтташ, гӀуллакх хьалий, охьай бохуьйтуш, иштта лаьтташ волу оцунна. ХӀунда аьлча хӀокхуьнан кхин карахь хӀума а кхин дац, тӀаккха и шен шок хьа ма туьйхинехь, и гӀуллакх хьала а бахийтина, и дӀовш чу хеца дезаш ву иза, тӀаккха и шок ма тоьхнехь, и дӀа а олу безаш ву. Цундела цунах иштта сторож эр ду вай. ТӀаккха важа ву иштта бусалба дин дуьйцуш, Дала боху бохуш, нахе къамелаш деш, иза муфти ву иза. Ну, цунах муфти аьлла, хӀунда аьлча муфтиш дуккха а Россияхь, оцу и структура кхуллучу хенахь, оцу оьрсийн пачхьалкх паччахь йолчу Екатеринас бусалба нахана юкъахь зулам, питани лелабе аьлла, и кхоьллина елахь а муфтияташ. ХӀинца тахана иштта вайн буйла а хууш, цхьа бусалба нах бу-кх и цӀераш лелош. Цундела хӀокхунах вай Путин муфти эр ду вай. Путин муфти. Иштта белахь ду. ХӀинца Дала мукъалахь вай оцунца дерг вай къаьстина дела вай, хӀинца вай оцу гӀуллакхах кхийта, хӀинца кхидӀа вешан къамел дийр ду вай. Хьалха суна оцу шлагбаум ваьлла, оцу сторожо дина къамел яра. ХӀинца Со иштта медиатор аьлла, юха-юха ахь деллахь, кхо къамел дира кхо чохь, оцу группе хьо медиатор ву аьлла ахь, модератор ву аьлла ахь, модератор ву аьлла ахь оцу группе. Иштта юха ма валалахь, юха ма эцалахь хьайн и дош, иштта аьллера ма алалахь, иштта гинера ма бахалахь, иштта хьоьга товш дац хьуна бохуш, чӀогӀа соьга дехарш деш вара тхайн оцу тӀера со ма вала бохуш соьга. ХӀокхо и хӀунда до те деллахь, хӀокхунна хӀунда дагадеана техьа, хӀинца вай аьлла долчу дашах вай духур ду аьлла, я и дош вай юха оьцур ду аьлла бохуш ойла йинера аса, тахана цхьа запись, цхьа видео юкъаяллалц. Ну, оцунах лаьцна вай тӀаьхьа дуьйцур ду вай. Хьажал, хьо дукха ма вагӀарг, сторож. Муха ду аьлча, хьуна лиъча, хӀинца аса цӀераш яьхна болу академикан лиъча, оцу Кучеран лиъча, я муфти вуй, Путин, я муфтин лиъча, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай декъахь дац оцу балхана дуй. Оьзна доцучунна сий доцучу, вай къам, вай нах, вай къоман зуда елахь, йиша елахь, и сийсаз ярна а декъехь дац вай. Оьзна боцу мотт бийцарна а декъехь дац вай. Декъехь дац вай. Хила йиш а яц. И тӀера Дела ву сан дог гуш. И хьо суна, и хьо тӀедилла гӀертача, суна тӀелато гӀертача, суна тӀелетар долуш хӀума дац, хӀунда аьлча нахана вай довза. Дуьххьара гина а дац, дуьххьара довзуш дац, хӀокху дуьнен тӀехь 60 шарера тӀехь иштта зама яьлла вай, тӀаккха оцу заман чохь дукха къонахий гина вайна, дукха нах гина вай, дукха нах царна цхьаьна деттала хилла вай. Цундела и хӀума вайна тӀелетар долуш дац. Ас махкахошка баккха ас. Махкахой, ас АллахӀ чӀагӀо йо шуна, хӀинца и тоба, и хӀума, и ду дац, хиъна ма дац суна. Я уьш муьлш бу хиъна ма дац суна, я цкъа а цкъа цаьрга ладоьгӀна а ма вац со. ХӀинца и группа, и Ӏадат группа. Цаьрца чохь хӀун дийцина хиъна а ма вац со. Дуьххьара сайна оцу группера ву иза а ду аьлла, цара и аьлла, и саллар, и бер саллар дуй, и цара сийсаз деш и гича, оцу-м хьокъехь вай аьлларг муха элира, хӀинца дуьйна дӀа, кийрахь дог долуш волу стаг, массо а оцу группе декъашхо а ву, модератор со а ву, аьлла, иштта аьлла ду вай иза. Иза ас и муха аьлла ца хууш вацара хӀара сторож а дац, тӀаккха хӀинца ас цӀераш яьхна болу важа и Кучерна а хаьа, и академикна а хаьа, и оцу Путинна, муфтина а хаьа, хӀунда аьлча цара ла ма доьгӀний вай дина къамел, цхьа дош гал ца долуьйтуш ладугӀу цара вай деш долчу къамеле. Царна хаьа и, ну, нахана и ца хаьа, и ца хаьа дела, хӀинца и дерриге а хӀуманна бехке Закаев ву, Закаев ву аьлла, иштта вай цӀе хьалха а яьккхина, иштта хӀинца вай оцу сийсаза эхь доцучу, сий доцучу хӀуманна царна вай цӀе иштта нисъян гӀерташ долийна хӀума дуй. ТӀаккха хӀокху сторожо дина иштта къежа а къежаш, хӀокхо дина къамел и ду, хӀинца со оьгӀаз вахана ву, ас мичара эр дара, ас муха эр дара, со вац муха эр дара. Дера вазвар эр дара, дукха чӀогӀа, со ца хилча, ас со вац эр ду, со волчохь со ву эр ду. Амма ас юха цхьа хӀума боху шуна, хӀинца шуна дуьхьал долуш долу хӀума дуй? Шуна дуьхьал долуш долу хӀума. Къоман Ӏадатца а догӀуш, вай гӀиллакхашца а догӀуш, оьздангаллица а догӀуш, бусалба динца а догӀуш, шуна дуьхьало еш болу нах буй, уьш берриш а сан вежарий бу, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Со церан ваша а ву. ХӀунда аьлча шу, хӀинца и Тепсуркаев Салман, Салман ю ма ю цуьнан цӀе, иза и боьха къамел деш болу нах а, уьш аша бина бу. Аша кхиийна нах бу уьш. Шу харцонна тӀехь, аша лелош долу дастамаллин хӀуманна тӀехь, аша иза хӀокху 20 шарахь, аша и мел лелийна, хӀунда аьлча хӀокху Дала дуьнен тӀе кхоьллина долчу цхьана адамана дагада йиш йоцуш долу, цхьа иблисана бен дагадогӀур доцуш долу хӀуманаш ду аша лелийнарш. Вай къоман юкъахь хӀетте-ветте а цкъа а хила йиш йолуш хӀума дацара, вайн кхечу къаьмнашна юкъахь дукха кӀезиг меттигаш гина-кх вайна и хӀума долуш, и хӀума лелийна. ХӀинца аша тӀаьххьара оцу кӀантана тӀехь дина долу хӀума, аша и сийсазвеш ас диниг а, иза чисто НКВД метод ю иза. НКВД метод ю иза. ХӀетахь дуьйна дан цхьа лелийна иза. Иштта нах шишана тӀе а хоуьйтуш, важа а деш, важа а деш. И церан метод ю, иза шуьга шун Москвахь болчара хьаелла ю. ТӀаккха хӀинца тахана, Кучер, ахьа иштта цхьа бохуш, даккхий синош а дохуш, хӀинца ахьа оьгӀазвахар ма дуй, ахьа гойтуш дерг нахана, иштта тӀекхача йиш елахьарий, иштта цергаш а Ӏекхи ахьа, тӀекхача йиш елахьарий. И дакъаза ма вала Дела. ХӀинца ахь дуьйцуш долу къамелаш, ахь деш долу къамелаш дац, нахана и цхьа дош хета, я нах хӀинца ахь бохучух беш аьлла хетий хьуна? Хьо тӀекхача лууш велахь, хӀинца ас хьуна а хьан мел дийцинарш дуй ахь? Ну, дуьйцур дац, аша хьоьгахь товш хӀума ду, и соьгахь товш дац, нахана хаьа ахь дийцинарш хӀун дара. ХӀинца ахь хьан мел дийцина долу хӀума юха эр дара ас хьуна, вай шу вовшах кхетта велахь. Ну, Лондоне охьа а хиъна, хьо Москвахь Ӏаш ву, со Лондоне Ӏаш ву, ас и хӀинца вайга ладугӀуш зударш, бераш хир ду, тӀаккха кхечу къаьмнийн нах а хир бу вайна. Нохчийн маттахь дуьйцу аса тховса, хӀинцачул тӀаьхьа ас деш долу къамел, Дала мукъ лахь, цул тӀаьхьа деш дерг оьрсийн маттахь дийр ду ас, и шу патронировать беш болу, шу верасаш буй, царна шу хӀун ю дӀахаийта. Шуьца нохчийн къоман, нохчийн къонахий шуьца хӀун ларам бу хаийта. Кхинчул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа деш дерг оьрсийн маттахь дийр ду ас къамел. ХӀинца тахана нохчийн маттахь дуьйцу ас. Цундела хьо ирх кхоьссина, ахь даккхий синош дахар оьшуш дац хьуна. Хьо мила ву нахана хаьа хьуна. ТӀаккха вай хаьа, хӀинца аша, ахьа, оцу академико, мила вара иза, оцу сторожо, тӀаккха оцу шуна гондахьа лелаш долу, шу жӀаьлеш, аша дуьтуш долу доьшан гондахьа лелаш долу жӀаьлеш дуй, ас нохчий ца буьйцу, нохчийн къам ца буьйцу, нохчийн къонахий ца буьйцу. Оцу жӀаьлеша аша вай къонахий сийсаз бойтуш ду шу. Аша дуьйцу, Джовхар а вуьйцу аша, Аслан а вуьйцу аша, Зеламха а вуьйцу, Шамал а вуьйцу, Гилаев Хьамза, массо а стагга оцу тӀамах а, оцу гӀазкхашна а дуьхьал вайина, шайн синош дӀабелла болу и къонахий, уьш сийсаз бан гӀерташ, чӀогӀа йоккха, чӀогӀа боккха болх бу аша дӀахьош берг. А и къонахий муьлш бу халкъана а хаьа, дуьненна а хаьа. Уьш мел къонахий бара а хаьа. Уьш исторехь церан цӀераш яьхча, нах церан цӀе яккхар сийлахь хеташ, цаьрца цхьаьна цхьана агӀорхьа гергарло дара аьлла хилар иза сийлахь хеташ цхьа зама йогӀур ю. А шу цӀе яьккхича, шу тӀаьхье ю, цхьа кхин гена довла ца оьшу, шу тӀаьхье ю, хӀинца аша кхиош йолу тӀаьхье ю, и шу тӀаьхье шаьш шух дац бохуш нагахь санна, шух хӀума хьакхаделла шаьш белахь а, шаьш шух ма дац бохуш, и къайладахьа хӀуттур бу уьш. А оцу нахаца дерг а иштта. Шу Путинца дина къонахий ду. Путин вуй, Москвахь Ӏаш волу. Цо дина къонахий ду шу. А уьш замано хаьржина къонахий бара. Шуьга церан сий дайалур дац. Цаьрца юххехь лаьттина болчу церан накъостий сий дайалур дац. Беллачеран а, тахана дийна болчеран а. ХӀинца аша вайга олуш, ай, хьо ведда а ведда, дӀа а вахана, хӀара а дина, уьш доккхой, Масхадов Асланас хьо дӀа а ваьккхина, къемат де а дина, предатель, аша, ну, дукха хӀумаш дуьйцу аша, дац. Цхьаъ хьагайта цхьа документ, Масхадовс вай дӀадаьккхина аьлла, я предатель ву аьлла, я хӀара ду аьлла, цхьа кехат хьагайта. Цхьа хӀума хьагайта. Цхьа бух хьагайта шаьш дуьйцуш долу шу нахана, и хӀумаш дуьйцуш Ӏаш ма ду шу. Ну, шуна шайна там хуьлу-кх цунах шаьш и дийцича. Шуна хаа ма хаьа и иштта доцийла. Шуна хаа ма хаьа иза. ТӀаккха хӀинца шу къонахалла йийца вай, да? ХӀинца оцу Типсуркаев Салманний аша дуьйцуш долу, ва аша мел динарг, хӀинца и сийсаз оцу Ӏадат группехь хиллачара, хӀинца-м хиъна суна цара дийцинарг. Но и нах а уьш аша кхиъна бу, юха а боху ас иза. Аша зудчун хьалха майра юьхь Ӏачуйиттина аша. Майрачун хьалха зуда сийсаз яьккхина аша. Дена хьалха кӀант, кӀантана хьалха да. Стаг ве а вей, и дакъа хьа а дохьий, оцу дакъа тӀехь иблис хелхарш дина нах ду шу. Шу бусалбанаш ду муха эр ду шуна, шу муха эр ду бусалбанаш ду? Я шу нохчий ду муха эр ду шуна? И хӀуманаш шуна цкъа а вай историяхь нохчаш цхьанна а заман чохь вай наха, нохчаша, бусалба наха и хӀума лело олуш хезний шуна? Дера ца хезна шуна, и хезар ма дац. Амма и дерриге жоьпалла, академик, хьуна тӀехь ду. Ахьа бахьана боху иштта, Закаев цӀе яхца. Хьан Закаев цӀе яха а езар ю хьуна. Хьуна Закаев хаза а дезар ду хьуна. Хьуна а лелош долчу оцу зуламашна, оцу зуламех хьан жоп дала а дезар ду хьуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара вай деш долу къамел а, хӀара дӀа иштта цхьа, муха эр дара хьоьга, хӀинца цхьацца болу нах олу цигахь, о, аса камера хьалха а ховшийна, къамелаш хӀунда до, болтать хӀунда до, иза хӀунда до. Да, таханлерчу дийнахь, сан кхузара дӀа, я суна юххехь болчу вайн накъостий, оцу меттехь аша лелош долчунах хорам а хилла Ӏаш болчу къонахий, куьйга царний аша деш долу зулам и юхатоха йиш яц, и Къуръано билгалдаьккхина ду, и Дала Къуръан тӀехь билгалдаьккхина ду, хӀинца вай дуьйцуш дерг. Къуръан тӀехь Дала билгалдаьккхина ду оцу Путине муфтига хатта шайша ца даьхна. И зулам нагахь санна шайн куьйга и юхатоха йиш яцахь, маттаца и юхатоха, маттаца шайн и юхатоха йиш яцахь, дагца и къобал ма де аьлла. ТӀаккха тахана куьйгаца и вай дан йиш яц, хӀокху маттаца и вай зулам юхатоха йиш ю. ТӀаккха цундела юхатоха гӀорта йиш ю-кх вай. ТӀаккха нахана аша деш дерг зулам дуйла дӀахаийта, цундела и Дала муъминана, бусалба стагана тӀедиллина долу декхар дуй, и ду вай кхочуш деш дерг тахана. ИншааллахӀ. Оцу Къуръан чохь аьлла ду иза. ТӀаккха тахана вай цӀахь Ӏаш долу адам дуй, дукхах долу адам ма, къурд бина, и кхозлагӀа дакъа дуй, дагца аша деш долу зулам тӀе а ца лоцуш, къурд бина, гӀотташ аьлла, була а белла Ӏаш и нах а бу цӀахь. А шу и Дела, оцу Деле неӀалт хилла нах ду шу. Иза а со шуна сардамаш тухуш вац шуна. Оцу Къуръан тӀехь аят ду оцу неӀалтах лаьцна. И хӀинца тахана вай болчу кхетамца и неӀалт шуна алар шуна догӀуш ду иза. Шу нахана догӀуш ду иза. Кхин вай шуьга и дуьйцур дац. Цундела оцунна тӀехь вай хӀинца шу нахаца долу къамел и дӀа чекхдела вай Дала мукъ лахь. ХӀинца шолгӀаниг, аша тахана цхьа яржийна йолу ролик и вай гергара нах, сан гергара нах гулбина, вовшах а тоьхна цаьрга къамелаш дойтуш уьш. Шайн бахалучу кепара уьш сийсаз беш, сийсаз а бехаш уьш. Цара шуьга шаьш сийсаз даха а дахийта, хӀинца вайна долчунна эр ду вай, ас и нах тахана хӀокху дуьненна хьалха иштта уьш гайтина ца хилийта, цаьрга и къамелаш цаьрга дай, цара дина ца хилийта, уьш аша байа а байина, и церан декъий охьа а даьхкина, уьш аша хьагайтинехьара, иза суна иштта новкъа дер дацара суна иза. Амма аша шаьш дийриг дина тахана. Аша шаьш дийриг дина, цундела хӀинца оцу жовхӀаста ма-аллара, и цхьа цӀе зил буй, иза хади вай тахана. Цундела со хӀинца тахана маьрша ву, сайн луъург шуьга дӀаала, шуьга дӀадийца, шу хӀун нах ду, хӀунда аьлча хӀинццалц таханаллалц со цхьа жимма юха а ийзалора со, хӀунда аьлча шен стагана тӀе зулам дайта, зе дайта, царна лаа ма ца лаьий, и ца лууш жимма юха ийзавелла, хӀинца аша уьш суна долчунна аша уьш байина, хӀинца чу шайна луъург дан мегар ду шуна царна. Но аса шуьца долуш долу хӀума, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь, иза цхьа зама а хир ю, хьал хир ду, хан хир ю, хӀара хӀун ду аьлча, къоман чӀир оьцур ю. ТӀаккха оцу къомо шуьгара чӀир оьцучу хенахь, аша и зуламаш дина болу нах буй, аша сийсаз беш болу нах буй, церан чӀир оьцур ю. Церан чӀир оьцур ю. Тахана уьш сайна уьш дуьххьара ма баций, аша оцу махкахь лелош дерг, аша нахах латтош дерг, шайна къурд аьлла, кӀела а бисина, шайна хьалха шаьш, аша деш долу хӀума тӀе а лаьцна, и мага а мегаш, соьцан болу нах, аша сийсаз беш, аша лелош дерг, я Раббана, везан Дела, ма доккха дастамал ду иза, ма йоккха къизалла ю шуьгахь ерг, я ма я. Шаьш соьца цхьа хӀума къасто дезачу меттехь, йиша ерг, ваша верг, хьуна бехке болу нах, уьш берриш а вовшах а бетташ, тӀаккха и вара иза, ТепсуркаевгӀара, иштта уьш бовлар бехк хьенан хета шуна? Шу бехк ма бу иза. ТӀаккха уьш кхеравелла нах бу-кх уьш, хӀун дийр ду царна? Кхеравелла стаг кхеравелла ву-кх. И стаг кхеравалар, оцу стеган шен лаамехь хӀума дац иза, дац. Шен лаамехь хӀума дац иза. Уьш аша кхера а бина, аша цара шайн луъург ала а алийтина. Цара ала а аьлла, шуна луъург цара ала а аьлла-кх тӀаккха, дац. Аллаху аӀлам. Ну, ас цхьа хӀума эр ду шуьга, хӀокху ладоьгӀуш болчу нахе эр ду ас иза. ХӀора дахарехь, хӀора стеган доьзалехь цхьацца хӀума доцуш хӀума нис ма ца лой хьуна. ХӀунда аьлча иза вайн Дала хьалха билгалдаьккхина ду иза. Сан хӀара ас беш болу некъ къобал а беш, хӀокхунна тӀехь база а беш, хьабохуш, ши ваша вара, уггар жимах верг вара, уггар воккхах верг вара, и шиъ Далла дуьхьал вахана. ТӀаккха хӀара шиъ аша тахана вийна, суна долчун вийна-кх аша и шиъ, дац. Оцу везан волчу АллахӀ Дала, оцу вайн махкахь бехаш болчу къаьмнех, къомах Дала къинхетам бойла, везан Дела. Ткъа тахана цхьа хӀума эр ду ас шуьга. Аша царна тӀехь аша и хӀуъу дича, я кхечарна тӀехь хӀуъу дича, хӀокху новкъара догӀа йиш йолуш дац вай. ХӀунда дац ас довзийтар ду шуна, аша суна дукха нах эгӀийтина, суна тӀе а эгӀийтина аша дукха нах, соьца дукха къамелаш дина аша, дац, со цӀа ваийта шуна. Вуьшта са иза дан йиш ца хилар. Вай наной бийцаний, буьйций, наной бийца беза. ХӀунда аьлча наной башха-башха бу наной. Наношна юкъахь башхалла ю. Тахана вай махкахь, аша махкахь баьхна виъ, пхиъ доьзалхо, къонах, хӀокху гӀазотан новкъахь дӀа а кхелхина, наной бу бисина. Турпал наной бу уьш. Иштта йижарий бу, суна бойза уьш дац. Йижарий бу, шайн ши ваша декъал хилча, цхьацца вахьаш, уьш цӀа а вахьаш, уьш дӀа а берзош, юха тӀам тӀе дӀа а оьхуш, юха биса-бисанца вежаршца. Иштта лелла йижарий а бу вай. Сийлахь йижарий бу уьш, турпал йижарий, турпал наной бу уьш. ТӀаккха шу наной бу, сан нана а ю. ТӀаккха хӀинца оцу сан нанний, шу наношний юккъехь йолу башхалла вуьйцур ю ас шуьга. Шу наношна, шу оцу Путиниге маре а дахана, цо шуна белла болу там буй, шу шайга дахкарна а, шу шайн дола дахарна а, оцу томах а дашо гӀаланаш а йина, и гӀаланаш мага а мегаш, оцу гӀаланаш чохь гӀабалаш а юхуш, мехкарий а кхиош Ӏаш бу шу наной. Царна мегна иза. ХӀара сторож, ахь хьахийра-кх цхьа хӀума, 200, 300 эзар Ӏедал белхалой бу, Ӏедал нах бу, уьш боцийла-м суна хаьа, делахь а шайн ахчанах аша лечкъадо дела, иштта там дина дийцира ахь иза. Ахь оцу юккъехь оцу Ӏедалехь болчу нехан ненахой бу, дехой бу, стунцхой бу элира ахь. Ну, аша шаьш веанний марзхой ца хьахийра ахь, дац? Шу марзхой 140 миллион марзхо а ма ву шу, уьш бицбелира хьуна, дац? 140, официально иштта олу цара, 140 миллион ду шаьш вара. И марзхой хьан хӀун безаш ма хиллера ахь, оцу сан вежаршна а, сан нахана а тӀе а таӀзар дан, и кеп ялучу хенахь, оццул дукха ду шуна тхо аьлла, и дан дезаш ма хиллера ахь. И хьуна дицделира. ХӀинца аса даг, ну, оцу шу наношна мега-кх иза. Оцу Кремлехь Ӏаш долчу иблисо шуна белла болу, шух белла болу мах буй, и мага а мегаш Ӏаш бу шу наной. ТӀаккха сайн нана а юьйцур ю ас шуна. ХӀинца иза валаза дийна ву шуна и таг. Дуьххьара аша хӀара гӀуллакх айдинчу хенахь дуй, цӀа валавой, цӀа волий, цӀа вогӀий аьлла, иштта и Ӏуьллу ахь и академик хьо Ӏуьллу и цхьа точки опоры аьлла, охьахиъна ахь цхьа къамелашна дагадогӀий хьуна, оцу къамелехь ахь вай цӀераш ехарахь, ткъа и тхан нана хиллера оцу телевизор хьалха а хиъна, шуьга хьоьжуш Ӏаш хиллера иза, дац шуьга ладоьгӀуш. ШолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна Лондоне дӀавеана вай цхьа гергара саг, тхан нана Зумсо яра. Дала декъал йойла иза, массо а вай дӀакхелхина берш, везан Дела. И Зумсо бу и накъост. Иштта цу шинна чӀогӀа гергарло дара цу шинна. Суна юххехь болу накъостий тхан нана гуттар а чӀогӀа беза а безара, цуьнан цаьрца чӀогӀа боккха ларам бара. ТӀаккха хӀара къаьстина Зумсо а волуш, иштта хӀокхуьнца хӀетте-ветте а цхьа къаьстина гергарло дара цу шинна. Иштта и цӀа вахана, ша цӀа вахча, ша цӀа кхаьчча, и йолчу а воьдара, цуьнца сахьтехь иштта веха Ӏа Ӏари къамел деш. ЦӀа вахча, юха ша цӀера ара волуш, иштта ша цигара юха хьала ара волуш, тхан нана йолчу а вахана, охьахиъна, иштта ша дӀавоьдуш вахана. Оцо иштта хьенех, хьо дӀагӀур ву, оцу вай кӀантана тӀекхочур вуйла хаьа шена, ша бохург цхьа хӀума дӀаалалахь цуьнга. И со вай цӀа догӀу бохуш, иштта аша айдина, и эладитта айдина хан ю-кх иза. Шена и шен кӀант цӀа вала лаьара, ша яллалц шена юххехь хила а лаьара, цуьнан бераш хила а лаьара, цуьнан берийн бераш хила а лаьара шена юххехь. Веза а везара шена. И шена мел веза, и шена мел оьшу оцу тӀерачу Далла хаьа, шена а хаьа. Амма нагахь санна и цуьнан цӀа вар, оцу сийсара суна оцу телевизор чохь гинчу къонахех и дӀакхета везаш велахь, и валийта ган а ца гуш, сайна ган а ца гуш, и ца гуш, со яла, кхузза со яла реза ю алалахь цуьнга. Ас пурба ца ло алалахь цуьнга. ТӀаккха шуна муха хета шуна, а? ХӀинца аша бохучунна тӀетан йиш йолуш вуй со, а? ХӀей, делла долу шу, Дела, делла долу шу. Ма, еса хӀуманаш ю шу, ямма я. Иштта хьал ду шуна, аша динарг а шу дина дойла хӀинца. Везан волчу АллахӀ Дала тахана вайна тӀеветтаниг, суна тӀеветтаниг, иштта тӀеветтана нах буйла хаьа суна, Дала ийманах, собарх ма дохадойла шу, везан Дела. ХӀара дерриге Делера ду шуна, Дала динчунна вай реза ца хилча дойр дац. ТӀаккха тахана кхин цхьа хӀума ду, иштта маьждиг вай юкъарчу центральный маьждигехь адам вовшах а тоьхна, оцу адамийн суна неӀалт кхайкхадойтуш, сан цхьа а бакъо яц аьлла, иштта цхьа белхи бу-кх аша цигахь бина. Цунах хьокъехь ала луур дара суна. Шу кхераделла, хӀунда аьлча шу кхерадала меттиг йолу дела, шуна хаа ма хаьа, шаьш диниг хӀун ду хаьа, шаьш къоман тӀехь диниг хӀун ду хаьа. ТӀаккха тахана оцу академика, иза и парламенте веанчу хенахь, цо дешчу хенахь, къамел дечу хенахь цуьнан хӀун хьал дара, и муьлхачу хьолехь вара, вайна гира-кх иза, дац. ХӀинца иза жимма цуьнан дог дуза гӀерташ дац, цунна и иштта чӀогӀа кхерам бац, хьуна адам хьуна тӀехь ду хьуна аьлла, цунна болчу таманна аша хӀиттош спектаклеш ю уьш, дац. И цига хьадогӀуш долу адам, цига хьадеана адам, иза оцу шу доьшан гонтахь Ӏийш болу нах бу уьш. Царна а сан билла бехк бац, бакъдерг дийцича, дац, хӀунда аьлча цхьа рицкъа, цхьа хӀума ца диъча, бовла ма ца бовлу уьш. Ну, ас хьуна хаийта бахьана, академик, адам дукхах долчу хьелехь котам амалехь ду аьлла ду адам, дац. Ас цхьа хӀума дуьйцур ду хьуна, дац, иза хӀара совет заманахь хилла иза, оцу кхо-йиъ юрт ю уьш, суна хетарехь, йиъ юрт ю кхаъ, хӀара Сайд-Ахьмад бохуш, оцу совхозан директор хилла иза. И совхоз ша оцу еа юьртахь, йиъ юрт вовшахтоьхна юрт хилла-кх иза, дац, Ойтари а хилла цуьнгахь, Цоцан юрт хилла, тӀаккха хӀара Гелдгана а хилла, сторож, хьуна а хаа декхар ду иза, хӀунда аьлча хьо цу юьртара ма ву, хьуна хезна хила а мега иза. ТӀаккха оцу Гелднара и, цуьнан цӀе яккха ца лаьа суна, хӀунда аьлча цуьнан тӀаьхьа бисина нах хилахь а, Ӏусман эр ду-кх вай. Иза а хилла, а важа оцу юьртан директор совхозан, цуьнан цӀе яккха мегар ду, иза Сайд-Ахьмад хилла. И Сайд-Ахьмад, и аьхкен тӀехь, и нах, кхаа тӀе гулбелла нах болуш, шен файтон тӀехь цига дӀавеана, и дӀа а веана, шен и кучер вахийтина-кх цо, файтон тӀехь волуш, шен кучер вахийтина-кх цо, нахе хьакхайкха аьлла, дац. Иза ша директор веана-кх, директор кхуза хьавеана аьлла. ТӀаккха и адам хьагулдина, оцу юкъахь хьавогӀуш волчу Ӏусмана, хӀокху Сайд-Ахьмадана иштта ша чӀогӀа, и Ӏусман оцу Гелднара чӀогӀа забар йолуш стаг хилла, и забар еш стаг хилла. Цо оцу Сайд-Ахьмадига аьлла-кх: «Сайд-Ахьмад, Делахь ма гӀуллакх тоделахь, вай шен кӀай костюм юьйхина, кӀай духар доьхна, иштта къиндакъ аьлла, дӀатаьӀна, шен цхьа тӀера хьаэцна гӀант тӀехиъна Ӏаш волу иза, хӀинца и ша хьовзаво», аьлла. Ма гӀуллакх тоделахь, ма чекхдер дац, ма иштта хьоьгахь лаьттар долуш хьал дац моьтту хьара. ХӀинца и харжамаш хуьлуш делахь, цхьа хӀума хуьлуш делахь, иштта делахь ма, тхо дукха ду, къахьоьгуш болу нах дукха бу, шу иштта оцу файтон тӀехь лелаш болу нах кӀезиг бу, шуьга тхо эша а лур дац аьлла. ТӀаккха вукху: «ХӀан-хӀа», — элира бах Сайд-Ахьмада. Ӏусман, ша цхьа хӀума ала вега, адам дукха хьолехь долу, адам котам амалехь ду хьуна аьлла. Со тахана дечу дийнахь, котам и хӀун къамел ду ахь дийр, котам амалехь, адам муха, котам, котам ю, адам, адам ду аьлла. ХӀан, ша хьуна дуьйцур ма ду, хӀунда ду котам адам. Тахана и адам, дукхах долу адам, и Ӏуьйранна ара а ваьлла, цхьана стага иштта и фоа тосучу хенахь, и котамаш хьовдий цунна тӀейоьлхуш гиний хьуна аьлла. ТӀаккха и стаг вовза а вовзуш, и стаг гучу ма веллинехь, миччахь яла и котамаш йовдий оцу стагана тӀейоьлху, хӀунда аьлча цо шена и фоа тосур боху дела. Фоа и хӀун ю шуна хаа хир ду-кх и, оцу котамаш тош кӀа делахь, жаж белахь, хьаьжкӀа елахь, и хӀума ю, и цунах фоа олу нохчийн маттахь. Иштта и тосу дела, и шена тӀейогӀур ю уьш, тӀейогӀу и котамаш, и фоа тосучунна. Тахана фоа шегахь бу. Шен оцу адаман дӀадала, дӀакховдо хӀума ду, цундела и адам ша волчу хьадогӀур ду. Но цкъа и адам хьа а деана, дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, шен царна и дӀатаса фоа ца хилла, и адам, и фоа хьоьга берзинехь, Дала тӀаккха и адам дедда хьо волчу дӀадогӀур ду. Академик, и тахана хьуна цига маьждигехь гуллуш болу нах буй, Закаевна неӀалт олуш, Масхадовна, Джохарна, массарна неӀалт кхайкхош болу нах, кхана цигара хьал хийца ма деллинехь, хьох букъ а тоьхна, Делан йовсар дара-кх и цо, нуьцкъала лелор дара-кх тхо бохуш, кхечу агӀор бодар болуш нах бу хьуна, иза котам амалехь нах бу хьуна, иштта царах цхьа чӀогӀа теша а теший, цхьа даккхий хӀуманаш ма леладелахь, дац, хӀунда аьлча хьан дала дезачу жоьпах хьо вер волуш вац хьуна цкъа, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа хӀума ду, вай оцу хьастагӀа вай динчу къамелехь вай билгалдаьккхира, вай генеральный прокуратуро барт хаттаман гӀуллакх дӀа а долийна, цу тӀехь таллам дӀаболийна аьлла. Тахана, академик, хьуна хаийта ахь бахара-кх оцу парламентехь волуш, хӀинца и хьадина хуур ду, тхуна хаа а ца хаьа, мичахь хьадина, хӀун ду, мила ду. Ас хьуна хоуьйтур хьуна, и хьадина а хоуьйтур ду хьуна, мичахь хьадина, муха дина а хоуьйтур ду хьуна. Вай цу тӀехь бинчу талламехь тахана вайна билгалдаьлларг, и диниг, и кучар вуй, и вон, и диниг, и накъост вуй, иза цо дина ду хьуна, иза Цо дайтина а дуьйна иза, тӀаккха хӀинца вайгахь болчу хаамашца цара хьааьллиг ду-кх иза, хӀинца церан гоно хьааьллиг. Хьоьга хатта а хаьттина, нахала даьккхина ду шаьш аьлла хьуна цара иза. Хьоьга хатта а хаьттина. Ну, со оцунах теша, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча хьоьга ца хоттуш, уьш хӀунда баьхьар бара аьлла а ца хета суна, хӀунда аьлча хьан ден цӀе яьккхича, и вега а веш, бакъволий, кучар дац, гуттар ирх кхиссалуш дуй. ТӀаккха и шуьга хатта а ца хоттуш, и дан ваьхьар вацара иза. И цо дина хӀума ду иза, дац. ТӀаккха хӀинца оцу хьокъехь вай нахана довзийта йиш йолуш дерг хӀун ду? ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай оцу тӀехь болуш болу таллам чекхбаьккхина, Совет Европы, Европейский суде, тӀаккха ООН комиссариате адамийн бакъонаш ларъеш оцу гӀуллакхе цига а дӀалур ду вай иза. Ну, вай цига дӀадалале уггар хьалха тахана вай Нохчийн пачхьалкх Ичкери, Россин прокуратурашна юкъахь бина барт бу 1998-чу шарахь, гӀуллакхаш юкъахь гӀуллакхаш леладийр ду аьлла. Вай иза, и бина болу таллам чекх ма-беллинехь, оцу российский прокуратуре дӀабохьуьйтур бу иза, хӀунда аьлча шу тахана церан юрисдикци кӀелахь а долуш, и олалла цигахь деш Ӏаш ма дуй шу. ТӀаккха вай и кхечу дуьненан юкъара организацешка дӀадохьуьйтур ду. И жоьпалла Дала мукъалахь, тӀаккха шу верасаш буй, Москвахь Ӏаш болу шу марзхой буй, цаьрга жоп доьхур ду. Цаьрга жоп доьхур ду, цаьрга жоп долуьйтур ду. ХӀунда аьлча и методаш, и лелош дерг, и шуьга леладойтуш берг берриш уьш бу. И иблис ду, оцу Кремль чохь Ӏаш долу, дац? И ду. Цундела оцунах Дала мукъалахь, сан оцу гӀуллакхна сагатдеш болчу махкахошка боху ас иза, вай иза тесна дуьтур дац шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай цхьана, хӀунда аьлча хӀинца вай иштта нахала даха, хӀетте-ветте дуьнен тӀехь нахала даьлла иза. Амма и дастамал, и нохчийн къоман васт дохош, и вай эзарнашкахь, эзар бӀе шерашкахь, эзар шерашкахь вай турпал къонахаша йоьттина къонахаллин гӀап юй оцу Кавказехь, Нохчийчоь, нохчийн къоман цӀарах лаьтташ йолу иза сийлаллин гӀап, хӀара заддаш, Дала сарсун дукха хьама, Дала бехк ма биллийла ладугӀуш болчара. ХӀинца хӀара кхо-виъ стаг оцара, ас цӀераш яьхна болу хӀара нах буй, хӀокхаьрга и гӀап оцу чуьра дуьйна дӀа, и йохайойтуш Ӏаш дерг оцу Москвахь, Кремлехь Ӏаш долу и иблис ду. Амма шу хан, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, чекхйолуш ю, и чекхъер а ю, шу цунах жоп дала дезар ду, шаьш дечунах, лелочунах, и гӀап шуьга юха а йойтур яц. Цундела ду шуна и вай тахана оцу Тепсуркаевца долуш долу хӀума, ООН-е, дуьнен тӀехь и суьдашкахула вай и дийцаре, даржадаре. И нохчийн къоман амалшца, аматашца, гӀиллакхашца, догӀашца хиларе, нохчийн къам оцу сийсазаллина, оцу дина долчу хӀуманна реза ца хиларе. И гайта ю вай коьрта Ӏалашо. ХӀинца вай къамел дерзош кхин цхьа хӀума ала луур ду суна. Аша шайн къамелехь, Кучар, ахьа, оцу шу академико, хӀара Милвар, сторож, аша гуттар дуьйцу-кх аша иза, дац, хьо некъ боьхкина, Нохчийчу некъ арабаьккхина, некъ тӀемалой дӀа а тесна, некъ боьхкина, лелаш ву, иза ду, важа ду бохуш. Ас и некъ боьхкинехьара, хӀун хир дара хаьий шуна? Соьга кхузза хабар даийтара шуна. ХӀинца и оцу академикехь йолу меттиг, и меттиг хьа а лаца, и хьайна тӀе а лаца, дӀахӀотта аьлла. Кхузза хабар даийтара соьга. Кхузза. Ас и тӀелаьцнехьара, ас и меттиг йохка а йоьхкина, тӀелаьцнехьара, хьо ас ма баххара, цхьанна шлагбаумехь сторож лаьтташ хир вара, ас и тӀелаьцнехьара. А Кучар, хьо ас къонахчуьнца хьо лелла дела, ас цхьанна эскорта юкъе водитель аьлла, иштта дӀахӀоттина хила мегара хьо. Ткъа академик, хьо оцу со волчу кабинет чу а оьхуш, хьайн дена тӀаьхьа а ваьлла, ва ша сурт даккха мегар дарий хьоьца бохуш, хьо Ӏункар а юьтуш, суна мел кӀел суна иштта хьо марветтавелла ханна, хьуна йицъелла хьуна хӀинца, да? Хьуна и йицъелла. Хьо и изза хӀума лелош хир вара-кх, хьуна тхан да дага ма вогӀу хьайнех бохуш дац, суна гонтахь уьдуш лелаш хир дара. Иза ас тӀе ца лацар билгало, ас и тӀелаьцнехь и хир дара шуна. ХӀинца кхин цхьа хӀума а эр ду ас хьоьга, академик. Ас волла диллина хьуна, тахана. ХӀинца тахана хьан гуттар гӀуллакх чӀагӀделла, гӀуллакх тоделла бохуш Ӏаш ву хьо. Тахана ас оцу Москва телефон тоьхна, всё, забыли обиды прошлые, я принимаю ваши условия аьлча, ас волла диллина хьуна, цара шу цигара хӀун дойур ма дара. И меттиг соьга хьалур ма яра. Амма вай и дан йиш яц, вай и дийр дац. Иза жӀаьлин меттиг шуьгахь ю иза. И шуьгахь ю. ТӀаккха аша тахана дуьйцуш долу иза цхьа хӀума дицделлера суна. Бусалба дин, ислам, маьждигаш. Къуръан чохь ду иза, дац, Къуръан чохь ду. Дала аьлла ду, ша оцу дин мостагӀашка чӀагӀдойтур ду ша дин аьлла. Цо шу Делан мостагӀий ду, шуьга тахана оцу махкахь маьждигаш а дохкуш, бусалба къоман, бусалба пачхьалкхан васт ду дӀахӀоттойтуш, Дала дӀахӀоттойтуш ду иза. Цигахь бусалба нах бехарг хилар билгало ю иза. Шу цигахь лар хиг ца хилар билгало ю и, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀинца тахана аша дина долчу къамелехь, хӀинца сторож хьо вара-кх иштта, оха тӀаьхьа кема доуьйтур ду шуна, иштта хьадуьйла вай жимма иштта цхьа турнир, рыцарский турнир, там, важа, цхьа ахьа дуьйцург хаа ма и ца оьшу хьуна. Суна гӀара хьо ледар къонах вац, хьо сторож, хьо охранехь лелла ма варий, хьо къонахашна юххехь иштта боьлхуш бохуш, и къонахий гина а вара хьо. Цундела иштта хьо ледар хир вуцийла хаьара суна, ца оьшу хьуна тӀаьхьа кема даийта. Аса вала дилла тхо тхешан кеманна тӀехь догӀур ду хьуна дӀа. ЦӀа а догӀур ду хьуна тӀе а кхочуш. Только цигара довда ма довдалаш тхо цӀа кхочуш хенахь, дуй? Цигара бухахь хилалаш. Ахмат клуб хила шу, хила шу, дерриш а дуй? ХӀинца тахана хьайна гонтахьа хьийзаш волу, шу виъ стаг ву хьуна вуьйцуш верг. Академики, Кучери, сторож хьой, и муфти, Путин и муфти вуй иза. Шу довда ма довдалаш цигара. ИншааллахӀ, вай цӀа кхочур ду шуна, бахархошка, вай махкошка ала хӀума ду сан, шек дӀа а ма довла. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀара тахана вай ДегӀастан чохь лаьтташ долу хьал, хӀара иштта латтийта йиш яц шуна, бусалба нах иштта юьхьӀаьржа хӀиттийта йиш а яц шуна, Дала уьш хӀиттуьйтур бац шуна. Дала мискачу нехан доӀанна жоп лур ду шуна, вай лелош долу бахьанехь а Дала оцу вай цӀахь долу хьал хуьйцур ду шуна, иза кеста хир долуш ду шуна, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана, вайнехан нохчийн къомана пайдехь а дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Марша Ӏойла.